दरिद्राणा मध्ये दरदलिततापिञ्छसुषमाः स्तनाभोगक्लान्तास्तरुणहरिणाङ्काङ्कितकचाः हराधीना नानाविबुधमुकुटीचुम्बितपदाः कदा कम्पातीरे कथय विहरामो गिरिसुते। Daridranaha, the visarga is dropped because of sandhi. Madhye, dha is mahapranaha. So daridrana madhye daradalita tapincha sushamaha is a compound word. Tapincha, the cha is mahapranaha. Stanabhoga klantaha is a compound word. Abhoga bha is mahapranaha. Visarga changes to su there. Taruna harinankankita kachaha is a compound word. Stanabhoga klantas taruna harinankankita kachaha because of sandhi. Daridrana madhye daradalita tapincha sushamaha stanabhoga klantas taruna harinankankita kachaha. Haradhinaha is a compound word. Dhas mahapranaha. Visarga is dropped because of sandhi. Nana vibudha mukuti chumbita padaha is a compound word. Vibudha dhas mahapranaha. Kada kampatire is a compound word. Kathaya thas mahapranaha. Viharamaha becomes viharamo because of sandhi. Girisute is a compound word. Haradhina nana vibudha mukuti chumbita padaha kada kampatire kathaya viharamo girisute. Daridrana madhye daradalita tapincha sushamaha stanabhoga klantas taruna harinankankita haradhina nana vibudha mukuti chumbita padaha kada kampatire kathaya viharamo girisute. Varivartu sthema tvayi mama girandevi manasaha narinartu praudha vadanakamale vakyalahari charichartu prajnajanani jadimanah parajane sarisartu swairanjanani mayi kamakshi karuna. Varivartu sthema thas mahapranaha tvayi mama giram devi giran devi because of sandhi anuswara changes to nu there. Manasaha narinartu praudha dhas mahapranaha vadana kamale is a compound word. Vakyalahari is a compound word. Varivartu sthema tvayi mama giran devi manasaha narinartu praudha vadana kamale vakyalahari charichartu prajnajanani is a compound word. E in the end is short. Jadima naha visarga changes to upadhamaniya. Parajane is a compound word. Naf parajane because of sandhi. Sarisartu swairam janani swairanjanani because of sandhi. Anuswara changes to new there. Mayi kamakshi karuna charichartu prajnajanani jadimanah parajane sarisartu swairanjanani mayi kamakshi karuna. Varivartu sthema tvayi mama giran devi manasaha narinartu praudha vadana kamale vakyalahari charichartu prajnajanani jadimanah parajane sarisartu swairanjanani mayi kamakshi karuna.